Jesu nungjui ding kei kakipan ta. Jesu nungjui ding kei kakipan ta. Jesu nungjui ding. Henglep Area Youth Crusade Camp ni li ihung kimanchah nauva hin, nungah gollhang mi 300 valin Pathen thu, thuhing khohsah jalin, lungmonna le lhagao kipana gelkhoh jalin camp nahin jot u kakipah lheh in, chule atamjo hin thilse dalha a Jesu Christa tahsan a nakisan u kamu tah jeh in kakipah lheh jenge. Tunia katilkhouna nom pen u chu ahile, kicha hih in, lungtho hih in, ti hi ahi. Bible sunga hin kicha hih in, ahiloule lungtho hih in kiti hi 365 um e akitin ahi. Mi pengthah khat chu nahi tah ahile, Pathen hepuma nama hinkho ding hoitah a nagel a pen nalah angai ti hi kaseipeh nomin ahi. Tunin i Bible chang deilhen u chu ahile, Isaiah bung 41 chang 10 na hi simlha leu hen kanomin ahi. Simlhau hite, kicha hih in, ijeh inem itile keiman kaumpi jing nai. Lungtho hih in, ajeh chu keima na Pathen kahi. Keiman nahatsah ingting, kapanpi ding nahi. Kagaljona khut jet lama kadopsang jing ding nahi. Pathen in athuhing isimdoh nau phatthei eiboh peh u hen lang. Tuni hin kaseidoh nom chu ahile, kicha hih in, lungtho hih in, kiti hi ahi. Nungah gollhang tamtah tu chunga ihung nauva hin, Henglep gamsung hi kapenna le kaseiletna gam ahi jeh in, Pathen in 1994 kumin ama lenggam natong din eina kouve. Voluntary in kana vahlen, ima jouse seitheilou pa, ahiloule hetna jong imacha kana neipoi. Pathen kahou jing, ka Pathen in tuni chan gei hin kalhisona, kagentheina eihetpeh in, kalhahsamna eimupeh in, eihu jingin, eiumpi pa chun tunin area camp speaker din keima tah gamsunga kahung phathei kit tan. Hiche jal hin Pathen kathangvah in ahi. Gamsung mipi hi kavet le kamo lungset set jenge. Hijeh chun tuni hin sopite ho, Bible a ivet nauva ahile, kicha hih in, ijeh inem itile keiman kaumpi jing nai kiti hi, Pathen in nang hi Pathen cha khat nahi phat in naumpi ti nageldoh ngai jin ahi. Lungtho hih in ati pa hi, mihem hi lungthoina ding tamtah um jongle, lungtho hih in, Pathen chu keiman kaumpi jing nai ti Pathen inei uvin, keiman nahatsah inge tin lhasam jongle chun, hahsa jongle chun, Pathen napanpi ding aume, kapanpi ding nahi. Kagaljona khut jet lama kadopsang ding ahi. Hijeh chun tuni hin sopite ho, nungah gollhang ho, nagelda pha chu amasapen in ipi poimo am ti hi kaseidoh nomin ahi. Number one na ahin, Pathen kisonnan nei jingin ti hi kaseidoh nom ahi. Nungah gollhang ho, Pathen kisonna a nanei poupou va ahile, nalosap louhel ding ahi ti kasei nomin ahi. Thinglhanga kacheng e tin kigel neo hih beh in, Jesu nanei poupou va ahile, aman napanpi ding ahije. Kavaicha e, lekha jong kathem poi, ima in jong pang ponge, kei din lolhinna aumpoi, tia nagel kan jong um teitei ding ahije. Abang le nalhisona, nakana jong um maithei ahin, ahinla, nalungdonna, nakana mujing Pakai aume ti heimil hih beh in. Hijeh chun nungah gollhang ho, tuni hin, nakisonlalna, nalhahsamna, ahiloule lhisona natoh kan, nakisonlal kan, imacha kahipoi tia nakigel kan tamtah um jongle, Pathen kisonna nanei ding ahi, ti hi kaseidoh nomin ahi. Bible a ivet ahile, Leng David in Pathen kisonna anei jin. Goliath kiti milen tahpa, mihat tahpa, Israel te jouse akichat pau chu, aman kicha louhelin kisatpi din ajon in ahi. Pathen in apanpin ajouvin athat tan ahi. Nang jong, Pakai a nakison poupou va ahile, nalolhin teitei ding ahi. Lolhin louna chu Satan a ahin, lolhin hi Pakai a ahi ti geldoh jing din kan temin ahi. Pakai kisonna nei jing. First Samuel, Samuel khatna bung 17 chang 45 na chu ivet na ahile, nangma chemjam le tengcha toh chule tenglung toh thoa kahenga eithat dia hung nahin, kei vang nangma nateitom jing jing Israel sepaite Pathen, Pakai thanei chungnung penpa mina nathat dia hung kon kahi, ti hi David gollhangpa chu ana seiyin ahi. Goliath vang chu alen alen ompho toh, tenglung toh, nasatah a hung kon ahi. Ahivangin Goliath chu alet vangin akicha pon, David hin Pathen kisonna aneiyin, kicha hih in ti Pathen chu aman atahsan jeh chun, nangma nateitom jing Israel sepai Pathen, Pakai thanei pen chungnung penpa mina nathat dia hung kon kahi, atin ahi. Hiche chu ivet na ahile, ajo jona in, aman jong hiche asong chu, malkhat ana kichon song se chun asep tan ahile, athel, hiche achelpang laitah hin song chang chu achu tan ahi. Hiche chu ipi ham, ipi jeh a selhuh ham tile, Pathen kisonna nei ho chu lolhing teitei ahi ti hi, tunin nungah gollhang ho nageldoh jing diuva kaseidoh nom ahi. Hijeh a chu Bible a ivet kit le Psalm 20na chang 7na chu ivet na ahile, mi abang bangin kangtalai ho, sakolte pou kisonnan anei jin, keiho vang Pakai, i Pathen u mina kisong kahiuve. Psalm number 20 chang 7na ivet na ahile, mi abang bang sakol kangtalai ho kisonnan anei jin, keiho vang Pakai, i Pathen mina kisong kahiuve ati dan hi kavet na ahile, Psalm lang jong hi atamjo hi David lengpan ana jih ahi. Pathen kisonna anei ho vang kisun nom lou ding ahi. Tunin thingnoi mi pou nakisonna, mi hausa pou, ahiloule nathat pou nakisonna sang chun Pakai a nakisonna ahile, Pathen nasatah a nadop sang ding ti hi, khangdong ho, nungah gollhang ho, adehset a, tuchung Hengliam Area Youth Crusade camp a hung ho jouse kathumopna nom u ahi. Pakai kisonna anei ho chu alosam pouve, lolhing teitei ding ahi ti pa hi, tunin nageldoh diuvin kanom in ahi. Sopite ho, ken jong kagel kagel ahile, Pathen in kahinkho che ho kale vet na ahile, imacha hilou pa, Pakai kisonnan kana nei jingin, tuni chan gei eipuilhung pa hi Pathen ahi ti hi, nasatah in keima hinkho a kilangin, Pathen in phatthei eibohna ho kavet na ahile, kei din aloupi in ahi. Abana chun, anina chun kaseidoh nom chu ipi ham iti le nungah gollhang ho, inam sung uva hin, hatnin la hangin, ti hi kaseidoh nom kit ahi. Jesu Christa tahsan a kisana, pengthah khat chun nahung hitah le, kichatna neilouva, namasang lampi a nache jing angai e, ti hi kaseidoh nom in ahi. Kichat le lungthoi kiti hi, mihem lolhinna lampi akha bing ji ahin ahi. Nangma vang, tuni hin Pathen in naumpi pa geldoh in lang, hatnin la hangtah in pang jingin ti hi katilkhum nom nau ahi je. Mi meisen alolhing thei poi. Mi meisen khat chu ahou thei poi. Mi katilkhou nom nau ahi je, sopite ho, tuni hin, hatnin la hangin. Mi lolhing kiti ho hi, mi meisen khat cha ajao poi ti kaseidoh nom in ahi. Hatnin la hangtah in pang jingin ti jong hi katilkhou nom nau ahi. Hia chu, mi meisen khat chu galsat a kon theilou ahi je. Bible thu a kimu bangin, Joshua bung 1, chang 5 a pat a chang 7, chang 9 chan ivet na ahile, chen, hichea hin ipi asei em ti ahile, nahinkho sunga Joshua koma chu Pathen in itobang ana vailhah em ti hi, Pathen a kona thu themcha khat gasim lha kit leu hen kanom in ahi. Nahinkho lhumkeiya, mihem koimacha namasanga pang jou louhel ding ahi. Mose kaumpi jing bang banga, nang jong kaumpi a, kakisuhmosah lou ding, da jong kadalhah louhel ding nahi. Hatnin lang hangin, ijeh inem itile nangman hiche mite apu, apateu peh dia kakitepna sa gamsung nalosah teitei ding ahi. Thahat poupouvin lang hangtah in pang jingin. Kalhachapa Mose, nangma nathulhah bang bangin athupeh dan thu kisei chengse banga thil naboldoh din chingthei in, nache nachan a phatah a nalolhin theina din, dan thu chu dondah a, jet le vei a nakihei mang thei louna ding ahi. Ijeh, hiche dan thu kei thusei jouse hi nakamsung toh kichet louhel ding. Nangman sun le jan a nagel jing jeng a, asunga kisun jouse bang banga naboldoh theina din nachih thei ding ahi. Chuti henlang hile, nache nachan a nakhantou thei a, phatah a nalolhin thei ding ahi. Keiman kasol louva nabol ham? Hat in lang hangin, nakichat louhel ding, lungthoina jong nanei lou ding ahi. Ajeh chu nache nachan a Pakai na Pathen in nalhonpi jing nai. Hallelujah, Pathen thangvah in umhen. Tunin igel diuva pha chu sopite ho, naote ho, nungah gollhang ho, igel diuva pha chu hat in lang hangin ti hi Pathen kamchang soh ahi. Mi pengthah khat chu ahat angai je, ahansan angai je. Pathen thu henlang, tahsa natohna henlang, khantouna ding gelna hijongle, ahansan louva le thil aboldoh lou ding ahi. Hijeh chun Joshua koma hi gamlah ding atamin, Canaan gam lona dinga chu gentheina tamtah athoh u ngai nalaiyin, leng tamtah toh kisat nalai diu ahi. Hijeh chun meisan kiti hi thei talou ahi. Hijeh chun Pathen ana kitepna hi nahinkho sunga mihem koimachan amasanga pang jou louhel ding ahi. Mose kaumpi jing bang banga nang jong kaumpi a, kakisuhmosah lou ding ati pa hi themcha khat kala doh nom in ahi. Pathen in aumpi ho chu akisumo poi. Hijeh chun nache nachan a Pathen najabol a, Pathen thu chu nakilhakang louva naum a, Pakai chu najui jing ahile kisumo ponate, sopite ho. Pathen in ipi asei kit na, Mose, Joshua koma chu da jong kadalhah louhel ding nahi. Dalhah louva koi ho Pathen in anunnom e. Pathen in adalhah lou ho chu mi vangpha ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun hat in lang hangin. Ijeh inem itile nangma hiche mite, apu apateu peh dia kakitepna sa gamsung nalosah teitei ding ahi atin ahi. Hijeh chun thahat poupouvin atin ahi. Tunin sopite ho, thahat lou tah a thase dehduh a um kiti, pengthah chate, Pathen chate hi thahat poupouvin ati hi igeldoh diuvin kanom in ahi. Aban ivet kit na le hangtah in pang jingin, hangtah a pang jing ding ahi. Hijeh chun mi meisan kiti lolhing theilou ahi. Mi meisan kiti chu avaichai. Mi meisan kiti chun mi jong aphoh dih ngam poi. Mi meisan kiti chu achang a che ngam lou ahin alolhing thei poi. Natoh hahsa jong atong ngap cha poi. Hijeh chun Bible in thahat poupouvin, hangtah in pang jingin, pan ding ati pon, hangtah in pang jingin atin ahi. Phat jousea hangtah pan ngaiyin ahi. Kalhacha Mose, nangma nathulhahna bang bangin, athupeh dan thu kisei chengse banga thil naboldoh theina din chingthei in ati, chih angai kit e. Nachih louva ahile thilse nahin lhun den thei ahin, nachih louva ahile thangkol a na-o thei ahin, mi phalou toh nakiloi thei ahin, chu pengthah lou khat nakeimang thei ahin, nachih thei ngaiyin ahi. Nache nachan a phatah a nalolhin theina din, dan thu chu dondah a, ati chu. Jet le vei a nakiheimang theilou ding ahi ati chu. Hijeh chun Pathen a kona vamang, ahile Pathen thun aseikhel val a vamang kiti losapna ahi. Hiche dan thu kei thusei jouse ati hi Pathen thusei aseina ahi. Nakamsung toh kichat louhel ding ahi, atina ahi. Nakamsung toh kichat lou ding ati ahile, hiche hi seisei jeng ding. Pathen dan thu chu phondoh ding. Chuteng le nangman sun le jan a nagel jing jeng a tin. Bible nasim keu ahipon, Pathen thun ipi asei am, kei dinga hi ipi phachom am, ken kadalhah dia chonset ipi kadalhah ding ham, ipi kabolbe ding ham ti hi nagel gel jing ding ahi ti. Hiche chu sappao meditation ati pa khu ahi. Hijeh chun meditate nabol ding ahi, nagel gel jing jing ding ahi. Asunga kisun jouse bang banga hi naboldoh thei ding, nachih thei ding ahi ati kit ahi. Ahile aban chu vet kit na le, chuti henlang hile, nache nachan a nakhantou thei a ati pa chu. Mihem khat alolhin theina dia hi Pathen thu dan thu hi hoitah a kolchah ngaiyin, Pathen thu dan thu hi hoitah a nit ngaiyin, ajui soh keiya, Pathen thuchah gel jing ahile, achena chana khangtou ding ahi. Tunia khangdong ho, tuni hin ipi dia nalolhin thei lou ham tile, Pathen thu najui lou jeh a, Pathen thu nadon lou jeh a, Pathen thu nagel lou jeh a, Pathen thu nasim lou jeh a, tuni chana hin nakhantou thei lou ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Tunin khangdong te ho, nagel da pha chu ipi ham iti ahile, Pathen thu hi nakamsung toh kichat louhel ding ahi tina ahi. Nangman sun le jan a nagel gel jing ding ahi. Nalolhin theina din gel jingin ti ahi, Pathen thu hi. Abana isim kit le keiman kasol louva nabol ham? Pathen eisol uve. Tuni jong mi pengthah khat nahi ta a, Pathen Jesu Christa, huhhingpu le lengpa nakisan a, tahsan a najui ta ahile, hijeh a chu keiman kasol louva nabol ham? Joshua, Canaan gam a mite puilut a asol bangin tunin jong hin khangthah te, nang napengthah ta ahile, mi tamtah hi Jesu Christa neilou lai, Pakai mulou lai tamtah um e ti hi nagel ngai jin ahi. Napuilhung theina din, tuni hin Pathen thu a hoitah a nagel a, Pakai thu hi hoitah a nachepi a, nangma jong lhagao mang khat beh nahuhdoh theina din, sopi Jesu nanei hita. Huhhingpu lengpa nakisan ta, nalhagao lungmong tam, ti jingin sei jingin ti hin, tunin nungah gollhang ho, sopite ho kahin til nom nau ahi. Tunin katep nomna pen u chu ipi ham tile, hanin le hangin Pathen thu sei jingin, naloite koma jong nangma nache a, nahoulim a, natoukhom pet hon jongle sopi ju don tahih in, sopi khamna thei ne tahih in, sopi Pakai kisan tan, rapture lhun kah hin, la dalha naum kah hin, nahuhhingpu kisan tan tia najol thei hi, sopi, tunin hoitah a nagel ding kanom in ahi. Hijeh a chu keiman kasol louva nabol ham, hanin le hangin nakichat louhel ding ahi atina ahi. Mihem kiti, Satan kiti kichatna, tijatna, lungthoina, ahilou le lhahsamna hi ama, aha bol pen mihem lungsunga tulut pen chu chu ahi nai. Hijeh a chu lungthoina neilouva, nachena chana Pakai in Pathen in nalhonpi jing nai ti hi Joshua lele ana tilkhou hipon, tunin Pathen chate eiho jong Pathen in eitilkhou jing uve ti hi kaseidoh nom in ahi. Pakai in, Pakai nadalhah vangle naboi ding ahi ti kihet them u. Tunin gollhang nungah ho, gollhang ho, Pakai nadalhah in nalolhin lou ding ahi. Pakai nadalhah vangle naboi ding ahi. Ipi a nungah gollhang tamtah boija, hinkho ama le ama hinkho kila a, ama kithat go a, losam tah a kigel ho kavet na hile, atamjo hi Pakai dalha ho ahin ahi. Hijeh a chu Pakai kolchah kheh ho vang, Pakai in amapui jinge, Pakai in aumpi jingin, Pathen in alhamon jinge, gentheina lah jong ahuhdoh jinge ti nagel ding ahi. Hangin ati hi, hoilai a kimu kit ham tile, Jericho kulpi chu ipi a chim ham ti ahile, Joshua bung 6, chang 1 a pat a chang 27 chan chu ivet ahile, Jericho kulpi chim akimu ahi. Jericho khopi chu Pathen in bol in ati a, asei sei Joshua le Israel mipi ten abol jeh uva Jericho kulpi chu chim ahi je. Mihem thana galjo u ahipon, mihem thana akison jeh uva thel le hem le thel a ajo u ahipon, Pathen in achimsah ahi bouve. Pathen thangvah in umhen. Thel le sakol ho mangin gal kon uvin tin Pathen in aseipon, Jericho khopi chu ni sagi vel uvin, nikhat a khatvei vei avel kol jiuvin, ngahmun a chun akile kit ji tauve Israel chate. Ani sagi lhin ni chun vei sagi avel jouvin, thipchet a vel ahiuvin, Pathen thingkong chu apouvin thempu hon akijon uvin, Joshua in, "Hou in," ati tah in ahou pouvin, ni sagi lhin nin Jericho kulpi chu abon in khopi chu aum uvin, avel uvin, sagi vei avel lhung tauve. Chuchun Joshua in jong, "Houvin, Pathen in hiche khopi napeh u ahitai," ati uva le, mipi jousen ahou tauvin, galkon jousen ahou tauvin ahile, hiche khopi chu achim lha jengin ahi. Hiche chu Pathen loupi kiphondohna ahi. Ipi jeh a, "Houvin," ati ahile, Pathen abol phat a Pathen galsat ding ahijeh a chu mihem akikum ngaipon, Pathen thusei chu anit u ngaijin ahi. Tunin Bible thu hi sim jing le chun nalolhin ding ahi. Hijeh a galjona hi Pathen a um ahi ti hi vang hi nageldoh jing din kanom in ahi sopite ho. Athumna a kaseidoh nom chu ipi ham ti ahile, lolhinna dinga hi tupna nei puma hansen angaije ti kaseidoh nom in ahi. Lolhinna dinga hi tupna nei puma hangsan tah a pan angaije ti kaseidoh nom e. Kaneo laijin lekha kathem mol lheh jengin, let nunga lekha ABC kasim le kasanga chapang ho sangin kathem mo e. Insung hahsatna jeh in school pha jong kana kai jou poi. Homework bolna ding notebook ni cha jong athah in kana nei jou lou jeh in, class 6, class 6 kana sim gei in notebook lhingset in, lekhabu lhingset in kana nei na aumpoi. Kakisong lel lheh jin, kajah jong acha jin, kamasang lampi ding kagel le muntin ajing e. Kei dia mitdohna ding, lolhinna ding kiti hi ahithei lou dan in akilang in ahi. Kalung in hiti chun kagel jong, kalung in gel jong leng eisempa Pathen in kei dia lampi pha le hoi ana he jingin, kagel sangin hoijo eipuito peh in. 1993 kum in pengthahna dihtah kanei tan. Jesu Christa kahuhhingpu le kalengpa ding kana kisan tan. Lungthim nommo tah le lungthim mong theilou pa chu Jesu kanei tan. Jesu kanei nia pet in kalung among tan. Thi jong leng kakicha tapon. Thi jong le hoija thi jong leng Pakai kom sana khopi kalhun ding kahe tan. Kakipah lheh jengin ahi. 1994 a thusei ji helou helpa chu Pathen in ana tong din eikouna a-o kana ja tan. Athu a konin, lhagao mangthai ho lainatpina le lhagao mitlhi eipeh in, en ngol pumin taona ni thum le jan li, tui jong don lou, en jong ne louvin gamlah a kana tao tan ahi. Kana tao laijin kadang ahung chah tan, jan le kadang chah jin. Hijongle Pakai, nei lolhin teitei in he Pa, Bible College jong kachena din sum jong siki jong kanei pon. Hiche hin nasatah in Pathen koma Jacob in Pathen abot bangin, he Pakai, phatthei neiboh lou le kathi le thi tange, kaman le mang tange, Pakai, phatthei neiboh teitei in tia hi Pathen hi nasatah in en ngol puma tui jong don louva kana ngol ahi. Hiche tunia sopite ho, nungah gol ho koma kaseidoh nom ahi. Nalolhin nom ahile, hangsan in, lolhinna dinga hi tupna nei puma hangsan ngai ti kaseidoh nom ahi. Ale, hiche hin, kana taovin ahile Pathen in aban ban hin voluntary evangelist din kahung vah tan. Ale Henglep gamsung tua youth camp a hung jao ho hi atamjo napen nailou maithei u ahi. 1997 a Kerala a kache tan, India Christian Bible College kiti Cochin Kerala a ta noija, ATN noija hiche graduate kahung hitan, Imphal a na kahin tong tan. Ale kum get katoh jouvin Bible master khat beh sim ding kalunglut lheh jengin, South Korea Seoul a, 1999 le 2000 kum chun Presbyterian College and Theological Seminary a kana um kit tan ahi. 2011 kum in New Lamlen Baptist Church First Street na Imphal a evangelist din kahin tong pan e. Tuni chan gei hin Pathen jal in katong nalai e. Kanu kapa in amanga jong amet phah lou na mun eipuilut pa Pathen, eiumpi jing, sum le pai thalhing in nei hih jongleng, lhagao mangthai ding tampi metdoh ding ti hi katuppi pen ahi. Pathen in eidalha pon. Pathen in eidalha pon. Eilolhin in eithonsah poi. Eima gam keu hilouvin, foreign mun phabep ti chu South Korea jong Pathen in athusei din eipui tan, college kaum laijin. Burma sunga jong Pathen in eimi nunga, eima mi nunga gollhang tamtah lah a Pathen in crusade camp lolhing tah in eibolsah e. Singapore dunga jong Pathen in crusade camp eimi ho lah a eibolsah tan. Malaysia jong KWS Kuki Worship Service a eibolsah tan, Pathen kathangvah e. Chutah le London, United Kingdom, London geiyin Pathen in ama hinna thupha phong jal in eima pui jing, keima imacha hilou, thepna jong neilou pa eipui jing ahile, tunia Henglep gamkai a nunga gollhang ho, nangho jong tupna nei puma hangsan in nalolhin ding ahi ti kaseidoh nom ahi. London a kavale laijin, adeh a, lengnu in le British Parliament maidunga kana vahlen ahi. Ahile ka upa toh ka vahle laiyin, ka geldoh khat chu sopite ho, kei imacha hilou pa, thepna jong neilou pa, ahile imacha hilou pa hi Pathen in eilhonpi jing hi ka gel in ahile, ka kipah lheh jengin Pathen ka thangvah in, Pakai, sapkangte khopi a neipuilut tan. Ahile hiche gam a hin London lei a jong ka lem tan, British Parliament mai jong ka vah tan, lengnu in jong ka mu. Coca-Cola toh, London Eye kiti a jong ka touvin, mun chom chom a Saint Paul Cathedral, London a church thupi pen jong ka ga mu in, achunga jong ka ga kaldoh in, atovel a London khopi abon in ka mu. Hiche chu ka neo laiya kana sim ahile, Heathrow Airport kiti ho bang, airport la thupi pen ho ka geldoh ahile, ahile ina kisimdoh a, imanga jong kimet phalou chu. Pathen, o, hansetna nanei a, Pathen nagelkhoh a, Pathen a nakinem a, Pathen nakolchah ahile, hichan gei chu Pathen napui thei ahi. Kei mimol pen pa, eisolpa Pathen hatchungnung chun, hichan gei a, eimen a, tunia nungah gollhang lekha them tahtah ho bon. Ven, hichea kei sanga nasa jong ngen nahiuvin, tupna nei puma, napon ahile Pathen in nadopsang ding ti kaseidoh nom ahi. Sopite ho, tunin kisonglel hih in, Pathen naumpi ti kaseidoh nom in ahi. Chutah le hansetna hin, gancha lah a, gancha hangsan penpen le nasa pen khat kaseidoh nom in ahi. Tunin, nungah gollhang ho lah a. Gamsa lah a, gamlah a lengpa tia kihe hi, lion kiti, keipi bahkai kitin eipao ahin. Eiho Thadou kou kipao ahin, keipi bahkai akitin ahi. Ama hi gamsa jouse in agin le, akichat ahi. Ama hi leader ahi ahi. Keipi hi sa lah a, alen pen jong ahi deh poi, asang pen jong ahi poi, agih pen jong ahi deh poi. Ahinla sa jousen akichat ahi je. Ahangsan pen in sa namkim alen pen ho le, asang pen hon jong, agih pen hon jong, iti ahet uvam tia le, minepa tin ahe uvin ahi. Ipi a minepa tia ahet u ham tia le, sa len tahtah ho khu neh ding ti, ati teng le akicha pon ahi. Adel jeng in ahi. Nomtah in amet aum poi. Lungthim a kichot louna nei jeh in, kajo ding ahi, kabol thei ding ahi, hiche khu kaneh ding ahi tia, adel lutna neh ahi. Kalolhinna ding ati jeh chun, lentah hijongle angap lel pon, angap chan ahi. Tunin khangdongte ho kaseipeh nom u chu, keipi bahkai, lion heart nanei ngai kasan ahi. Lion heart katina pa chu ipi ham tile, keipi bahkai lungthim nanei louva ahile, lolhing pon ati kaseidoh nom e. Hijeh a kicha hih in, kichatna nei hih in ti kaseidoh nom e. Namitdoh nom ahile, nalolhin nom ahile, lekha ha simin simin. Thinglhanga mi tamtah officer ahung kisepdoh tai, Pathen thangvah in umhen. Phaitol a lele athem ahipoi, thinglhanga jong tamtah athem, aching atam tai, Pathen thangvah in umhen. Hijeh a chu, mi sanga chun chungnung ding nagel a, navaichatna kona kiledoh thei ding nagel ahile, min atoh sangin, nangin hatah in tong jon ti kaseidoh nom e. Thase hih in, insung hahsa tahtah a hung kondoh jong i um mai thei u ahi. Hijongle, najuipa, Pakai, Pathen in nathonsah louhel ding ahi. Nadalhah louhel ding ahi ji. Amen. Pathen thangvah in umhen. Hijeh a chu nadalha lou ding pa Pathen ahi, kicha hih in, Pathen hejing in, Pathen a kisong in ti kaseidoh nom e. Tunia jong hansan kiti hi lolhinna ahi. Nahansan poupou a le boldoh nanei ding sopite ho. 97 kum in Kerala kana jotna chun koimachan jong eihung thah poi. Ale, 2000 lele, 3000 lele kana kipoh ahin, kanu le kapate jong sum anei poi. 200, 300 cha jong lhaset in eithot jou pouve. Genthei tah a, mitlhi long puma, college kalhun hin, kaloi hon, navon jong kikhel khalou tengin, von jong ni lele kana nei. Sangkhol ni toh kani a che kahin, kajat jong achan, mi jong kapha jou poi. Atamjon athim in kalhisoh in, min atui tahtah neh ho jong kanei jou poi. Hijongle, Pathen koma kakap in, Pathen koma lhisoh leuvin hangsan tah in Pakai, phat khat le neimitdoh sah in, phat khat le nom neisah sah in Pakai. Lhagao mang kamet pouva ahile, kanop le kathi le thi tange ti hi kana kipeh doh e sopite ho. Na motive, na lungthim ahi, na lungthim hi Pathen deilam ahi phat ahile, losapna ding khatcha kahepon. Pathen in naumpi ding ahi ti kaseidoh nom e. Tunin jong, Pathen in nalolhin nom e, Pathen in naumpi nom e, Pathen in tuni hin kilhon, nakilhonpi pouva ahile thase hih in, hangsan tah in pangin, Pathen in naumpi ding ahi ti kaseidoh nom in ahi. Sum le pai muna dinga kihabol laitah ihi jeh uvin, tulai inam sung umdan themkhat kaseidoh nom e, nungah gollhang ho, hoitah a nangai diuvin kanom in ahi. Sum le pai muna dinga kihabol laitah ihi jeh uvin, eimite alen aneuvin, tulai a khamna thei a business bol. Hiche thupi tah in igel uvin. Kani le number 4, chule daplou vaichang, khamna thei jat chom chom. Ale, haosatna thei dan igel jo uvin. Hicheho tailou hi haosatna umlou tam tin igel tauve. Inchen ding lung ihagul tauvin, thil dang mong mong igeldoh tapouvin. Khamna thei ho bol din jou lei langa iche gam tauvin, church lamkai tampin jong hiche kani khamna thei ho hi ibol gam tauve. Thudih seisei chu Pathen natong hijongle imuda tauvin. Kani leiya aji chan lo a, ajinu midang toh kicheng jong umda pon. Nungah hoitah tah ajongin, ahichun naosen ahilouleh naovop in ahung kile in. Kani leiya tamtah hi Pathen toh kilhon khom thei talouvin aumin. Nungah hoitah tah upa toh kicheng jong umda poi. Inchen ding idei behseh jeh u hin. Igamsung ase gam ta. Acheng ding pa, ilungsunga cheng ding pa, Pathen hetsah, Pathen imachan ikoi tapouvin, Pathen vangboh thei pa, Pathen igeldoh sauvin, jou lei po, khamna thei pouva hou ding igel tauvin, iboi gam tauve. Sum le pai bouseh hi kipana ahipon, Jesu nei bou kipana ahi ti vang hi, tunin, sopite ho, mi pengthah khat nahi ta a, Jesu Christa nei nahi ta ahile, nagel ding kanom in ahi. Hijeh a chu, hiche lai hi kageldoh jeh le kapengthah masang chu imachan jong kagel pon. Jesu Christa kanei a pet e, Jesu nei hi nanom ti jong kaja nom deh in ahi, Pathen thangvah in. Hijeh a chu Jesu nei hi nanom, kipana thuguh chu, kalhagao monna eipe. Vaichan lang, haosa jongle chun Jesu nanei ahile, nakipah ding ahi. Mihao tahtah jong khu, igel a le kal hoi tahtah lheh hon kipah deh poi. Hoitah a ikhoh lai le, kipah louna ding achate a kona umin, net le genthei, diabetes po, avei uvin, aboi uvin. Tunin mi kipah hoi koi ho hi vam tile Jesu nei kipana ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Aban la khu isim kit, isah kit nai le, Jesu nei chihna bulpi, Jesu nei houna bukim, Jesu nei hi vannoi toh kikhenna ahi tina ahi. Tunia Jesu nanei tai le, vannoi toh nakikhen tai le, Pakaiyin naumpi ti hangsan tah in umin ti hi kaseidoh nom in ahi sopite ho. Thangsi khoa ka u atahpen pa, Upa Letjathang Chairman AWC Henglep Pastoral Area hi ama hi AWC Chairman ahin, ama jong inchen lama mi aphah lou vangin, Pathen in en ngol in akoi poi. Pasal li kahiuvin, tuni chan mi neh kane thouvin. Kavaicha deh pouve, kabonun kanei khamkham uvin, Pathen kahouvin, kanei khamkham u kaneuvin, Pathen phatecha kahou thei jing jeh uvin Pathen kathangvah in ahi. Hijeh a chu kavet na hile, kani bol ho sangin bon akikhangtou joi ti kaseidoh nom in ahi. Tunin khamna thei a haosat sangin, igamsung uva thil tamtah tu thei. Tuni geiya ibol lou tamtah um e, vo nungah gollhang ho. Ibol theiu khat kahin seidoh nom e, thilse nabol a, natup teitei sangin, melcha lei jong nabol a le tulai houna thei ahi, sum muna thei, na inchen doh thei ahi. Mi pengthah khat chu a inchen ding kadei e. Melcha lei jong nabol a le nasatah a, Pathen hopuma, guttah a, gunchu tah a, min hatoh a, min neocha khat avat a le nang lentah lei nabol a le Pathen in na inchensah thei ti nageldoh din kanom in ahi. Anina bal lei kiti ho bang. Bal lei bang chu phung 20,000 natu ahile, kei 20,000 tabang nahin johdoh thei ahile, 44 nakhoh ahi jongle lakh 8 namu thei ti kaseidoh nom e. Chutabang, thangtomna neilou vang chu hithei lou ahi. Hijeh a na thantom ahile, tunia lion heart kati pa chu, humpi bang hangsan tah a, kichatna neilouva, Pathen eiumpi, ka Pathen hi, hijeh a chu thilbol thei ahi tia nagel ahile, nasatah a nalolhin thei ahi ti kaseidoh nom ahi. Hijeh a chu Baal lei kiti ho, lentah tah nabol thei ahi. Igamsung u Henglep gam keu hipon, Chandel, Sadar Hills, mi gam leiset pheng neilou ho bon ahao thei ahile, eiho iti dan a iveichat u ham, ipi dan a ikhahdoh theilou u ham, Pathen nung ijui lou jeh uva, Pathen ihet lou jeh uva, thangtomna inei theilou u ahi sopite ho. Kolbu lei jong bol thei ahin, tulai a aman tamtah, lentah nabol a, hoitah gunchu tah nabol a, Pathen hepuma natao uva le phatthei nachan thei ti kaseidoh nom in ahi. Khangkho lei kiti ho, gancha hoitah tamtah navah thei ahi, kelngoi kelcha, alal bong ho jong navah thei ahi. Kum 7 tabang gut tah a, pontho tah a, lungchang nei tah a, hangsan tah a napan a, kum 7 tabang genthei tah a, gunchu tah a na natoh ahile, khantou louna ding kahepon ahi sopite ho. Hichea chu inchenna ding lampi tampi aume ti kaseidoh nom e. South Korea kaum laiyin, kaloipa houbung upa khat in, vohcha 300 avah in ahi. Vohcha eiho langa ivah u hi kavet na ahile lhomcha cha kivah ahin, ni le thum navah chu hou hih in ati. Hou ding jong kinem hih in. Thum le li ivah uva hiche chu ibon uva ivah soh keu chu chu hilou ding ahi. Nabol ngal ngal ahile, vohcha 300. Eihon va 300 ijo lou diu hin, 20, 30 navah ahile, nasatah a na inchen thei. Kani lei bol khamna thei a kivei a, jat chom chu eimi ho kimet jing laiyin sopite ho, tulai eimi ho aha kimet in. Kavet na ahile, Christian hon, Christian mel ipu tapouvin. Ale atamjo hin, ven, iboi dan u hi, sopite ho kavet na ahile, aboi gam ta, iumchan u hin, Christian, Christa mel apu tapoi. Atamjo pangel hon jong, drug a, akivei tapouvin. Meitei ho Hindu ahi vang uvin akivei pouvin. Aha kivei pen, aha kimetdoh pen hi jachat umtah kimandoh pen eimite hitauve. Christian gam, Churachandpur gam, ale jat chom chom, Churachandpur keu jong hi Kangpokpi lang jong, eimi umna jouse kaseina ahi. Chandel jong kaseina ahin, Imphal jong kaseina ahi. Atamjo hi, Pathen lungdei hol talouva, iboi gam u hitai ti hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh a chu thilse a sum hol sangin Pathen lungdei a nahol le namitdoh teitei ding ahi ti kaseidoh nom ahi. Kasei nom kit chu ipi ham ti ahile tuni hin thinglhang mite dia gal len pen chu veichat ahi ti kaseidoh nom in ahi. Igal len pen u hi ipi ham tile veichat ahi. Veichat kiti hi mihem hi akilunglen thei pon. Khangdon laiya veichat, vaichat a hinkho man hi ahah dan chu ken jong kahet soh keisa ahi. Bol ding pen jong helouvin akium jin. Chutah le nangho jong na um diu katahsan e. Ipi dia iveichat u ham itile thaset ji ahi. Hijeh a chu Bible chu ivet na ahile, thaset kiti hin mi alhim imun. Hijeh a chu mi vaicha chu, mi thase chu kilthuh ding ahi atina ahi. Proverb bung 19 chang 15na, chang 15na ivet na le, thaset kiti hin mi alhim imun, mi thase chu kilthuh ding ahi atina ahi. Hijeh a chu Bible in mi thase chu kilthuh ding ahi tile, tunia ipi dia na khantou thei lou ham, ipi a na hansan thei lou ham, ipi a tup na nei thei lou ham tile na thaset ji. Hijeh a chu Proverb bung 6 chang 6na ivet kit na le, vo mi thase, chen lang sih mi khu gaven. Alamjon a umchan gelton chih theina nei in ati chu. Aban ivet kit na le, vo mi thase, ipi dia na mo luplup ham, na mo luplup ahile na veichat lo ding ahi, atina ahi. Tunin thaset kiti hi kilthuh ding ahi, mi thase chu kilthuh ding ahi atina ahi. Abana kaseidoh nom kit chu ipi ham ti ahile, khangdongte ho, Proverb bung 19 chang 4na chu simdoh kit u hite. Veichatna hi thinglhang mite dia gal len pen ahi ti kaseidoh nom e. Proverb bung 19 chang 4na, Thuchihbu bung 19 chang 4na. Na veichat le gol le pai na neilou ding ahi ji. Hiche neilou gou hin gol le pai thah thah sem pen tin Bible in. Mi vaichapa vang agolpan jong adalha jitai. Kavet na ahile, veichat kiti hi deium lou mong mong ahi. Ajeh chu Bible in aseisa ahi. Nei le gou hin gol le pai thah thah sem be ti ahile, min nei le gou anei teng le aloi jong apungin, akithopi ding jong atamin, mi jong ahouvin, chutah le a in a kholai leng ding jong atamin, akithopi ding jong atamin. Hijeh a chu mi vaichapa vang agolpan jong adalha jitai, atina ahi. Hiche kavet na ahile, thangtoh um ahi sopite ho. Thangtoh um ahi golhang, o nungah golhang ho. Tunia kaseidoh nom chu ipi ham itile, gentheina hahsatna natoh ho hi, tohna beija koiman alolhing theipoi ti geldoh uvo. Gentheina, hahsatna, tohna beijin koima alolhing theipoi. Gentheina nathoh teitei ding, hahsatna jong natoh teitei ding tina ahi. Mi pengthah khat chu thase louhel ding ahije. Namdangte gam leiset neilou ho bon ahou thei le, ipi dia nang nahou lou ham? Adehset a eiho thinglhang mite adeh a Henglep gam kei iti dan a ilolhin lou ham? Bike jong nakichoh thei chula, gari jong anom in kichoh tang o. Naji nei kah a na inchen nasemdoh thei chula. Ipi dia nasemdoh lou ham tile, thangtomna neilou mihem kiti hi khangtou lou ding ahije. Hijeh a chu mi hausa, billionaire atamjo hi lottery a phau ahipouvin, vangphet jeh itiu, eiho, eimiten vangphet iti jong hi seiding thaset aumin, luck ti ding hintin. Lucky person na, ahiloule luck. Ipi dia luck itiu ham tile, hiche vangphet iti pa aumpon. Sapte khun blessing atiuvin, hiche chu phattheibohna Pathen a kona khu atinau ahi. Lottery, billionaire ho khu lottery a hou ahipouvin, vangphet jeh a hou ahipouvin, amaho kiboldoh ngen ahije. Lolhinna ding hin shortcut aumpoi, gangtah a houdohna ding aumpoi, lam hahsatah najot tei ding ahi. Mi che ngamna louva nache angaiye. Mi toh nomlou natoh angaiye. Mi ngapchap louna a nangma hangsan tah a nache angaiye ti kaseidoh nom in ahi. Bible in ipi asei em tile, Psalm number 126, chang 5 a pat a chang 6 chan chu sim kit u hite. Mitlhi pumpum a muchi tuten kipah thanom in aga kilo u hen. Akap pumpum a muchi tu ding pua a vaikon a chu achangpal kipoh in kipah thanom in lam hin jon hen. Pathen in athu isimdoh nau phatthei eiboh peh kit u hen lang. Psalm number 126, chang 5 chang 6 na kavet na le, mitlhi pumpum a muchi tuten kipah thanom in aga kilo u hen. Tunin inatoh u hi mitlhi jong ajao pon, gentheina jong ajao poi, hiche jeh a incheng lou hive sopite ho. Hangsan tah a kavet na hile, kung fu lah lah jong anasa penpen hi Bruce Lee ahi. Bruce Lee khun mi avet jongle, a-ol vet pon, tol leng lung a vet e. Kei jong kagol hen lang kathanopna pen kung fu ahin, mi khat, ahilou ham khat le, nungah khat, kigolhang ta, nungah khat ideichat thim pa, nu koma igache a, golhang khat ahin tham kha deh deh jongle, kikhin kang o, nakhut kaheboh ding ahi kiti jeng ahi. Chutah le, hitia hi, kisong a, koimacha kicha louva kana um ahi, keima hinkho jong kavet na hile, imacha kana hipon, thim hih jongle hitia chu kahinkho kana man ahi. Mitlhi pumpum a muchi tuten kipah thanom in ga kilo hen ti hi, mitlhi pumpum a thil khat hangsan tah a natup a, lion heart kati pa chu, nahumpi lungchang, keipi bahkai lungchang kichatna neilou ding, min atoh ngapchat lou toh ding, min abol ngapchat lou bol ding, min pung 6 sung atoh le nang pung 10 sung natoh ahile na inchen ding tina chu. Ipi dia na thase ong, thaset kiti hin mi alhim imu e ti chu. Mi thase chu kilthoh ding ahi tina ahi. Hijeh a chu tunia tup nei in lang, nasatah in pang in, nalolhin teitei ding ahi ti hi kaseidoh nom ahi sopite ho. Ale abana isim kit le, achangpal kipoh in, kipah thanom in in lam hin jon hen ti chu. Tunin lhiso lhiva napang ho, IAS ho jong khu nomtah a lekha sim khatcha umpon, genthei tah a lekha sim ngen ahiuve. Alolhin phat ule, alolhinna thuguh isim, isei phat le koimacha athanom jipon ahi sopite ho. Vannoiya billionaire iti ho, mihausa ho jong gentheina ngen ana toh uvin, hijeh a lolhing ahi bouve. Hijeh a chu mihem ahung lolhing khat chu, mo o chat ding ahipon, agenthei thoh khu nathoh ngapchat hinam ti kaseidoh nom e. Abana hin Pathen in mi vaicha ho le genthei a lhase ho panpi jing Pakai ahije ti kaseidoh nom in ahi sopite ho. Pakai in nagentheina ahe e, chutah nalhisona ahe e, nalhasetna ahe e, panpi jing Pakai ahije ti hi nageldoh din kanom in ahi. Bible ivet na hile, Jairus kiti nu, kiti pa, hou lamkai pa, Sanhedrin kiti a lamkai kiti chun len a len deh ahi. Jairus kiti pa hi houbung lamkai lentah Jesu leiset a len laiyin ana um e. Ama hi insunga ngailu tah khat ana hi e. Achanu kum 12, in um laitah a achanu chu thi dingin adammo tan ahi. Ahile, bel ding neilouva aum laiyin, koima koma lunggimna jouse seilouvin, Jesu koma amatah achen, Jesu khum a akengbul a abohkhum in, achanu damsah din, Pakai chu a-in a din agatem e, angai mama jengin hiche kavet na hin. Bible ivet na hile, Jairus, achanu thi ding kum 12 nu chu athi dinga um laitah in, alunggimna koima koma aseipon, agentheina koima chu koma aseipon, alona jeh hetalou ti ding chu, chulai chu lou them tamtah um ding hin, damjou talou tina hita chu. Kinepna neilou laitah in Jesu tem din ache ta. Ahile hiche hou lamkai lentah pa chu Jesu Christa koma chun akhum u a ati chu akengbul a ti ding ahi. Jesu Christa kengbul a abohkhup ta. Pakai, ka in a hungin kachanu hi adammon thi ding in, athi deh deh in. Hijeh chun nangma hung damsah in, achunga nakhut hung ngam le chu damtante tia agatem ahi. Jesu Christa tema che chu Pakaiyin alungset in, angailu in, Jairus toh chun ache tan. Chutah le Jesu Jairus toh akilhon khoma ache laiyin in alhung nai hon pon. Jairus in a ho mi ijat ham khat ahung tauvin. Jesu Christa chu Jairus lampi ajot jing laiyin ahung sei tan, Pakai chu suboi tahih in, houhil chu suboi tahih in, nachanu athi tai. Pakai chu suboi tahih in ahung tiuve. Kinepna jouse akichai nungin jong Jesu in Jairus koma ipi asei a, Olmo hih in, tahsan poupou tan, ati e, Pathen thangvah in umhen. Mark bung 5 chang 36 na chu ivet na le, olmo hih in, tahsan poupou tan. Sappao a khu ivet le, "Don't be afraid," ati. "Just believe." Olmo hih in, tahsan poupou tan, ati hi hoitah kagel e sopite ho tunin. Nu le pa te hen lang, khangdong hen lang, nungah gol hijongle, chapang hijongle, olmo hih in, tahsan poupou tan. Chapang nu khut chu atuh in, ajah a, "Talitha kumi," ati. Hichu boinu thouvin katina ahi, tina ahije. Chapang nu chu apetpet in athoudoh tai, hallelujah. Pakai tahsan ho chu hin phattheina chang teiuve. Tunin na insunga Pakai hung din tem jingin, na insung kikhelna ding, kikhelna nasatah lhung ding ahi ti kaseidoh nom in ahi. Na insunga boina natoh phat le mi natep a, VIP khat natep a, mihao khat natep a, mihem khat nagatep sangin, Pakai temin ti kaseidoh nom e sopite ho. Pakai thokitna le hinna ahi, hallelujah. John bung 11 chang 25, 26 chu ivet na hile, keima thokitna le hinna ahi. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi tina ahi sopite ho. Thokitna Pakai Pathen ahi. Hijeh a chu Jairus achanu ipi dia hing ham tile a-in a Pakai agatep a, Pakai hungin, houhil hungin, kachanu adampon, nangma chunga khut hung ngamin tia agatep e. Athitai kiti nungin jong Jesun akihoulim un ajah in, olmo hih in Jairus, tahsan poupou tan. Hiche kangai a ahile sopite ho hiche nasatah in kalungthim atongkha e. Olmo hih in, tahsan poupou tan. Tunia hi Pathen tahsan poupou tan ati hi. Pathen loupi hen, tunin natahsan ahile ijenge. Natahsan ahile Pathen loupina namu ding ahi. Naboina ho jong kikhel ding ahi ti kaseidoh nom e. Abana hin sopite ho Bible a kamu dungjuiyin, numei kum 12 thilonga dammo lou them jouse kivetsah numeinu khat aum kit in. Numei kum 12 thilong ati chu kati ahung dammo na hi asot mong mong ta. Mi jousen athe tante, nam jong namse ding ahi hiche nu hi. Lou them jouse kivetsah ta. Lou them jouse achena lou um talou tina chu. Anei jouse summang gam ta, ati chu. Sum jouse jong kisumang gam ta. Anetna la khohse cheh, khohse cheh jing. Jesu koma achen, apon mang apha tham tan, adammona jouse apetpet in athisan che lai, athilong lai chu akang tai. Hallelujah. Tunia hi tahsan a Pakai najui a ahile, nakikhel ding ahi. Nadammo teng le nungah gol ho, ven doi them ho, khotlam ve ho, naboina ho sulham nadin khotlam ve ho apou, doi thu them ho apou, jat chom chom najot sang Jesu jon in ti kaseidoh nom e. Najotna naphet chom lou, Jesu najotna kisih in lang, Pathen vepum in, o, en ngol in taovin lang, Pathen hi hoitah in akengbul tuh in lang, tao tao jeng la Pathen thu hi gel le chun, Pathen in kidang tah a naboina chu nasuhlhap peh ding ti kaseidoh nom in ahi. Pakai heng jon ho akisih kahe khapoi. Tuni chan geiya nungah gollhang Pakai heng jon ho akisih kahe khapoi. Pakai heng jon ho akipah e. Pakai heng jon ho alolhing e ti kaseidoh nom e. Tunia iboinau hi najot nom lou jeh a boi nahi ti kaseidoh nom e. Tuni geiya mi naphah jou lou nahi ipi jeh ham? Pakai heng jon nom lou ho ahi. Pakai dalha ho aboi je ti hi tunin sopite ho nagel ding kanom in ahi. Mihem khat boina hahsatna chule gentheina veichatna ho, neh le chah, sil le chen, chule ahung lhahsam teng apanpi ding sangin amusit ding atamjo ahi. Mihem hi agenthei phat le tua kaga seidoh nom chu ven, sopite ho, mihem hi aveichatna, sum anei louva, agenthei a, hamsetna ato phat le, apanpi ding sangin, imi isa lah isopi heng ikom ho hin eimusit uvin, eidem uvin, ei oimo ding atamin, ahivang chulai tah le chu ipi nabol ding ham? Pathen kom najotna, Pathen kom ache le chun, Pathen in nakhenkho ding nahin gelpeh nante Pathen thangvah in umhen. Hijeh a chu Pathen nakhenkho ding agel nading chun, tunin hoitah a, hangsan tah a, Pakai lam nagel a, Pakai a dia hinkho naman ding ti hi kaseidoh nom e sopite ho. Pathen koma che lou chu aboi je. Pathen koma che nom, jon nom lou chu aboi je. Tunin Jairus in Jesu koma jon in, achanu athisa athodoh in um e, Pathen thangvah in. Numei kum 12 thilong a dammo jou, dammo nu jong, Jesu Christa pon mang tahsan tah a gatham in le adam e, nangma jong tahsan in, Pakai hi kingapna nei in ti kaseidoh nom in ahi. Abana hin Nain khoa Jesun meithainu khat hi ven, achanu ahinsah, achapa ahinsah khat kamu kit in ahi sopite ho. Nain khoa hin meithainu khat aumin, ama hi aji thi ahi, meithai kiti phat aji thi tina ahin ahi. Hiche meithainu hi akinepna pen chu aji jong aum, akinepna aji jong chu ana um tapon athi tan ahi. Ajipa thi nungin chapa khat sun anei chu, ajipa toh ana nei sun chu, alutna lut ding hin akinepna jouse chu amapa chunga chu akoi ding hin achapa hi ahung thi ta. Ama jong chu akum hi 12 mama ahin ahi. Ale hiche chapangpa hi ahung thi tan, gollhang chapang hi. Athi phat chu akinepna jouse abei nung hin, mipi hon hiche chapang chu ahin pu tauve ti chu athi hitai hi. Nain khoa meithainu chapa athisa hi. Ahin pu tauvin thilong chu lhana dinga cemetery a dan pu lai uve. Jesu Christa meithainu lhasetah a kap tang talou chu amu ta. Kap kap jenga kinepna ding nei talou nu chu. Ale hiche achapa thi chu alung ase behseh in ti chu Bible. Luke bung 7 chang 1 apat chang 13, 14, 15 na chu ana kimun ahi. Mipi hon hiche chapang chu ahin puvin, meithainu lhasetah in akap e ti chu. Tanglouva kap chu Jesun amun, meithainun vang Jesu chu amupon ahi. Meithainun Jesu amu lou vangin Pakai Jesun vang amu e ti hi kaga gel a le sopite ho, tunin eihon jong Pakai imu pouvin, igenthei nauva Jesu Pakai igeldoh lou vangin Jesun eiho imu jing uve ti hi nageldoh jing kanom in ahi. Jesun numeinu lhasetah a, thohlal tah a, gentheina ho, genthei tah a umpi chu ahetpeh in, ipi asei a, kap hih in ati chu Pathen thangvah in amen. Tunin Pathen tamtah aume, i Pakai huhhingpu tamtah vannoi leiset a aume, Hindu ten jong anei uve, Muslim ten jong anei uve, eiho hi huhhingpu Pakai Jesu tobanga mi khoto aumpon ahi. Kam hih in, ti jing kei Pathen ahi. Kam hih in, atin, meithainu chu abi ta, abina din, thilong kong chu athamin. Gollhang thouvin, kati nahi atile. Gollhangpa chu ahung thoudoh jengin ahi. Hiche kong, thi kong pum, aputna pum chu ahung thoudoh tan ahi. Hichea chun Pathen loupina kiphongin thokit in alhin na Pakai, ama hiche nu, meithainu chu alhiso laitah in alhi athehpeh in achapa ahindoh asah in ahi. Leiset hi kana gam ahi, lungdonna gam ahi. Min nang naboina ahepon, hinla najuipa Pathen in nahetpeh ti geldoh jing inlang. Pathen hing jing ho khat nahile, lunglen tah in, han inla hangin, kichai hih e, napuipa Pathen ahije. Aman nadalhah louhel ding ahi, nathonsah louhel ding ti kaseidoh nom e sopite ho. Nungah gollhang ho achaina kaseidoh nom chu ipi ham. Henglep area Youth Crusade camp a hin 300 val lang peh hung tauve. Pathen jal in keiho speaker ho jong kaloipa keima kahi. Kaloipa Oipu Thangboi ahi. Chutah le Oipu Letjangam ahi. Kathum u genthei tah in keiho Henglep gam, agam mi ngailut jal in. Lam hahsa sa kan jot uvin, kal lhun na theilou hijeh in, aboi lheh jeng hijongle, tuchung hin, achaina katilkhou nom u, na Pathen hi itobang ham, kicha hih e, lungtho hih in ti Pathen ahi. Egypt a kona mite hin puidoh pa chu Pathen ahi. Netna, gamna hise, ala gam thahna, man thahna, chi som alansah a, Pakai in amite chu Israel te chu ahin puidoh ta. Apuidoh jong chun ache Jordan lui agalkai u angaijin, Twipi Sen agalkai u angaijin. Hiche jong chu tolgol a hin puidoh pa Pathen ahi, Pathen ding bolmo umpoi tina ahi ahi. Gammang lah a, gamthip noiya twi aumlou phat in Israel pumpi million 1 val chu adangchah tauvin, hiche don ding chu vadung tailou hithei talou ding ahi. Twi lhomcha khat akidoi ding ahitapon, twi lhomcha khat chu phachom ding ahitapon. Hiche adon ding atheilouva dangchah laitah uva chun Mose koma twi neipeuvin, kathi, neithi gamsah got u ham atia le, Pathen in twi chu apekit tan ahi. Songpi chu Mose in ajep ma ahile, atenggol ajep ma le twi chu vadung bangin Pathen alonsah tai. Hallelujah. Songpi chunga twi putdoh sah pa Pathen ahi. Keima hi natwi kahi. Hijeh chun sopite ho, igel a hile, o na Pathen hi athupi, lungtho hih in, naboldoh lou ding aumpoi. Pathen toh napankhom a le, napanpi pa, nasol pa, tunia nahuhhing pa, tunia napanpi pa hi. Songpi a kona twi putsah Pathen, songpi a aputsah jouva chu vadung banga lonsah Israel te chimsen a donsah Pathen ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Na Pathen hiche chu ahi. Ale abana kaseidoh na chu Elijah. Gammang noiya, longlang phung noiya alup laijin, aum laijin. Pakai, kaphachom tapoi ati tan ahi. Mihem ding hin sopite ho kah lah le, ilung alha ji. Akikap ji. Lhisona ngen in, eichup phat le akiboi ji. Hijongle Jesu umna, na Pakai Pathen chu, Pathen dihtah ahijeh in naumpi jing nai ti geldoh jing. Elijah jong hi Pathen masanga, o, Baal themgao 450 ho Pathen in gal ajosah in, ale hiche 450 chu atha gam kei hin, vana kona meikong hung lenglha a, hiche maicham chu akah vampi ahi. Elijah in thil kidang nasatah Pathen a kona meikong akoulha ahi. Chubanga taohat pa, chubanga Pathen mipa, hangsan pa chu, ahung meisan tan, mihem ahin meisanna umin, lhasamna umkah umin, akisel tan, Jezebel lengnu a pen ajam mang ta. Ale hiche lengnu, lengpa jinu a kona ajam mang tan ahile, hichea chun, longlang phung noiya aum laijin, Pakai, kei hi kaphachom tapoi, neithatdoh ta. Kei jong kapu kapate sangin kamimo ta, thakhat khat kahi tauve. Pakai, kahinkho la tan tin atao tan ahi. Tunin jong, kei vang kahing nom tapoi. Kei vang kavaicha behseh e. Kei vang mi phajou ponge. Lekha kathem poi. chutah le inchen jong kahipouve, kajahchai tia hinkho imacha tallouva koi jong na um maithei uve. Ahivangin sopi, tunin nungah gol ho, nagelda pha chu, ka Pathen hi Elijah Pathen ahi ti geldoh in. Elijah ven bu umlouna bu athah e. Lunggenthei tah a, lunglha tah a um laiyin, Pathen in avantil ahin sol in, Elijah ding chun bu ahung thah peh in, twi kisongsa, akoma mei umlouna mei atipeh uvin vantil ahin tham in, Elijah thouvin. Nachena ding asao nalai je, agamla nalai je, an nen, twi don in, atin ahi. Pathen o achate hi hoitah a avenpup jing e ti nagel ding ahi. Tunin pengthah khat nahi tah a, Pathen cha khat nahi tah a, vo gollhang nungah, them hijongle chu akhoh poi, Jesu nanei phot le aphakhop seh in. Ven lekha them atamjo hi, mi aho ho khu athem atam pon, millionaire, vannoi a billionaire, millionaire iti ho jong hi, atamjo lekha them tahtah um deh poi. Lungtup ahi bouve. Tunia nahansan a, nasatah a, kichat neilouva, namasotna a, natoh ahile nalolhin ding ti kaseidoh nom ahi. Israel te, amite dia galsatpeh pa, nisa jong dindetsah pa Pathen ahi, hallelujah. Joshua'n phu alah laiyin, o galmite toh akisat laiyin Joshua'n, ven vo Aijalon kho a, Gibeon kho a, nisa dingden hen, lha jong dingden hen tina chu, nikhat lhingset dingden ahi. Hijeh a amite dia galsatpeh pa Pathen ahi, hallelujah. Amite toh gal asat laiyin, O Pakai Pathen, amite panpi pa chu itobang a panpi a, Israel te lhomcha, alak alanga hung kon phat le Pathen khoi ngal ngal tun ho ahin sol a. Hiche amelmate jouse adesah in ahile gal jo, ajo jiu chu. Hiche Pathen chu nang nahi. Meila a kona i Pathen hi itobang ham ti chu kaseidoh nom e last na hi. Meila a kona Shadrach, Meshach, Abednego, gollhang ho, gollhang thum huhdoh pa Pathen ahi, hallelujah. Ahuhdoh in, mei in jong akah thei tapouvin, Nebuchadnezzar lunghang tah a meila a koi ahi. Ahivang milim masanga bohkhup louva hangsan tah a pang u ahi, hallelujah. Tuni jong hinkho toh ngam leuva, thi chan geiya nathi geiyin tahsan ti hi amahon achepi u ahijeh in. Hangsan tah a Shadrach, Meshach, Abednego kiti hon, lengpa thusei nasa mon akoi uvin, Pathen thu chu nasatah a amahon akolchah kheh u, adinpi u ahi nahi. Theilhei agin, baja gin, sumkon gin najah phat uleh mi jouse, Dura phaicham a Nebuchadnezzar in sum enga lim asem chu mi jouse bohkhum a hou ding ti chu. Ahivanga mi jouse abohkhup laitah chun Israel mi thum ho, gollhang mi thum ho chu dingchang kei jeng u ahi. Ading jang kei laitah a huhdoh Pathen ahi, hallelujah. Ahuhdoh in, kicha le hela, vo lengpa, kadonbut lou akhoh poi. Mei hiche meikong la neilelut diu hijongle akhoh poi. Kahou jing u Pathen kichat umtah. Meikong deu jeju a kon eihuhdoh nauvinte. Ihuhdoh lou jong lengpa, ihal vam tauvinte. Kahoupeh lou diu ahi ti chu kitahna chu la. Tunia ipi dia eiho pengthah ho ile cheuva ju don u ham. Ju don ding hitapon, Pathen a um ding hitan, Pathen juichah kheh a. Pathen hi najui a, nasatah a nakolchah ding, dettah a napang ding ti kaseidoh nom in ahi. Tuchung in Henglep area, Youth Crusade Camp ahin, nungah gollhang ho, katilkhouna nukhah pen chu ipi ham tia ahile, kicha hih in, Shadrach, Meshach, Abednego huhdoh pa Pathen ahi. Hangsan tah a napang ahile Pathen in, O Pakai, Pathen in naumpi ding ti kaseidoh nom in ahi. Tunin, kicha hih in, tipa Pathen ahi. Ijeh inem itile keiman kaumpi jing nai, Pathen naumpi jing ahile ipi ham nakicha. Kicha hih in kiti 365 lang um ahile, niseh a hi Pakai in, kicha hih in, lungtho hih in ati ti jing ahi. Keiman na Pathen kahi. Hallelujah. Pathen nanei e. Keiman nahatsah ingting ati chu kapanpi ding nahi. Kagaljona khut jet lama kadopsang ding nahi. Mi vaicha khat jong chu phat khat nahung hao thei. Tua pet kum 7 jou le, nahat toh natoh uva le na inchen gam diu hita. Missionary tamtah nasoldoh thei ta. Gollhang nahung dol, nahung lolhin tengle, vo nungah ho, gollhang ho nahung lolhin tengle Pakai, asangpen koi jinge. Min Pathen dalha jongle nang vang koi jingin, Pathen number one koi jingin ti hi kaseidoh nom e. Joshua koma Pathen in lungtho hih in ana ti. Han in la hange, keiman kathonsah lou ding ahi ti Pathen ahi. Keiman kaumpi jing ding, da jong kadalhah lou ding ahi ti ahi. Tunia nadalha lou ding Pathen chu kolcha inlang, Pathen naumpi ding ahi ti katahsan e. Tuni jong keima jong ima chihna neilou pa kahi. Evangelist Paogin jong hi imacha kahipoi. Ahivang katuppi pen Pakai, lhagao mang min neimetsah e. Kamite lah a jong, hoilai hijongle Pakai, lhagao mang neimetsah e. Lhagao mang khat beh neimetsah e. Chihna kaneipoi, thepna kaneipoi, hijongle Pakai in eipui ho kavet a le, o, kei sanga nangho jong nahapui diu ahi. Pathen natong ding missionary tamtah nahung potdoh ding jong katahsan e. Sopite ho, kapanpi ding nahi, ati e. Tunia Pathen napanpi din akisong jing e. Pathen naumpi jing e ti geldoh jing lang, kathonsah lou ding nahi. Lungtho hih e, kathonsah lou ding nahi. Da jong kadalhah lou hel ding nahi ti Pathen ahi. Pathen in sopite ho, tunin gollhang nungah ho, Pathen naumpi. Hoitah a Pathen nadalha poi. Nalhonpi jing ding ahi. Pathen toh kidolhon jing inlang, Pathen toh umkhom jing inlang, Pathen toh pangkhom jing inlang, hoitah in tunia thu kisei hi kicha hih in, lungtho hih in. Pathen chu napanpi jing ding ahi ti hi Pathen kitepna hijin, Pathen ichan